Ve, la otra vez estábamos, vea, usted una historia de miedo. ¿Quién quiere una historia de miedo? Ah, bueno, una historia de miedo, listo. Hace unos días, hace un tiempito, ella estaba en la parte de atrás de la casa y nosotros vivimos en un bosque que tiene unos árboles muy grandes y hay mucho monte y hay animales grandes, hay animales pequeños. Y ella estaba en la parte de atrás de la casa y en un momentico escuchó que del monte venía como algo corriendo, ¿sí o qué? Y llegó allá. Y yo llegué, ¿qué hice en ese momento? No, yo no alcancé ni a coger un palo, no alcancé, sino salir de una a auxiliarla. Entonces nos quedamos parados en la casa, mirando hacia la oscuridad, y de allá se escuchaba como un ruido, ¿cierto? Y venía como corriéndose a nosotros, y como el piso es como de hoja, entonces escuchaba. Entonces nosotros nos quedamos, güey, en vez de correr, nos quedamos, güey, paralizados. No, es decir, uno valiente, pero es que en ese momento ya uno como que ya no está tan valiente. Y se nos vino ese animal encima, o se nos vino ese monstruo, eso que salía de la oscuridad del monte, y nosotros nos quedamos mirando así. Una bruja, cree que es una bruja. ¿Quién dice que es? El coco. Bueno, nos quedamos ahí, ya cuando se fue acercando, y nosotros ya íbamos a pegar el grito, del monte sale. Tremendo animal. Tremendo animalote así. Era un armadillo. Nosotros en ese momento pues, y el armadillito, ellos son como medio cieguitos. Entonces está teníamos el armadillo, ¿no? El armadillo tiene caparazón. Tiene un caparazón, la cola la tiene larga, ¿sí o qué? Las orejas las tiene largas o cortas. Sí, hay unas especies que las tienen cortas, hay otras que las tienen largas como la de los burritos, ¿no? Sí. Entonces, ese día tuvimos la oportunidad de conocer ese animalito. Eso fue hace un Saludos tiempo. a todos, por acá nos encontramos en un lugar espectacular y esperando a que, bueno, el clima mejore, o mejor dicho, calme la lluvia para poder viajar. Vamos en un lugar, bueno, no se ve mucho, hay lluvia por todo lado. Lo que sí es que tenemos cosas estupendas para nuestro festival. Ya programamos nuestra fogata acción de gracias, realizando un proceso con unas personas acá en la esquina, con unos guardabosques, un proceso que queremos mostrarle a nuestros chicos para que ellos vayan concientizándose del mensaje que queremos llevarle sobre nuestro planeta. ¡Bravo! ¿Quién se atreve? Eso. A cantarla. Médico de la medicina ancestral. Y junto con este equipo estamos trabajando no solamente ayudando a sanar a las personas en dolencias que tienen a nivel físico y espiritual, sino que también estamos conservando toda la cultura ancestral que se está perdiendo en este momento. Entonces, vengo a traerles, digamos, un mensaje muy práctico. Porque la tierra es el agua, el aire y el fuego es mi espíritu. Hacer cosas, ¿cierto? Y cuando usted por allá 2, 3 meses reflexione, usted se da cuenta que todo lo que usted hizo en ese lapso de tiempo fue ayudar a sus hijos, ayudarse a sí mismo, crear nuevas relaciones, o sea, todo en esos 2 meses que hicimos casi que automático, después nos damos cuenta que significó mucho. Y yo creo que este espacio es un espacio así, un espacio en donde no nos estamos dando cuenta inmediatamente porque es muy difícil todo lo que estamos haciendo, todo lo que ustedes como comunidad están haciendo. Y yo quiero frenar en el tiempo y decirles que están haciendo mucho.
están haciendo mucho como comunidad, porque el mero hecho de estar aquí reunidos alrededor de esta fogata que están haciendo con sus hijos, si son sus hijos, o lo que sea que sean estas criaturas aquí, es muy significativo porque de alguna manera cada quien está aprendiendo un poco, cada quien se está tomando lo que se está dando aquí. Y yo estoy tomando aprendizaje, estoy tomando sanación y estoy tomando un granito de esperanza. ¿Ustedes se acuerdan que hubo como unas marchas y unas cosas hace un tiempo? Que los muchachos estaban alborotados por allá y por acá. Pues así como salen los muchachos a exigir cosas también sociales, pues nosotros de la montaña también vamos como a reivindicar la biodiversidad, el agua, la tierra y esas cosas que estamos cuidando. Y entre eso la memoria de nuestros ancestros. No somos mala gana, somos Cantateura, canto de la tierra, canto del agua. No somos mala gana, somos Cantateura, canto de la tierra. ¿Por qué nosotros cuando el compañero Guido fue a la casa, nosotros dijimos, no, pues vámonos de una para allá? Lo que pasa es que, bueno, hace un tiempo, estamos en la casa. Y que les estaremos contando más adelante sobre esta iniciativa que Saving the World queremos llevarle a todos ustedes. Cómo la comunidad recibe este gran espacio y cómo también personas de la Guardia Oeste pueden acompañarnos y compartirnos de sus saberes. Recordemos que mañana va a haber otra programación hasta el 5 de diciembre, entonces esto apenas empieza y muchísimas gracias, Barrio Llano Grande. Gracias. Prendimos el